ʻAe, aloha Lāpule kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi um, e Uenalio. Mahalo ka ʻākoakoa ʻana mai kēia lā, ka hui pū ʻana o kākou i hiki ke kamaʻilio no nā mea waiwai o ka Puke o Molemona. Na Kawehi e hoʻokele iā kākou uh, ma ka ma ke kamaʻilio ʻana, a mahalo nui iā Jeff, nāna nō ka ʻenehana, mahalo nui. A no nā hoa, mahalo ko ʻoukou kipa ʻana mai a noho pū ʻana me kākou i hiki ke uh, launa pū. Um, mahalo kēia wā. E Pōmaikaʻi, e noi wau iā ʻoe nāu nō ka pule wehe ke ʻoluʻolu. ʻAe, e pule kākou. Ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana o mākou, a mahalo no kēia ʻenehana i hiki ke hui, a mahalo no ka Puke a Moramona i waiho ʻia no mākou, a mahalo no ka unuhi ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i hiki iā mākou ke um, ke aʻo a heluhelu ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻoluʻolu e pāhola mai ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou a ma kēia hālāwai a i hiki ke aʻo a ʻike i nā mea waiwai a maikaʻi no ko mākou ola. A e ʻoluʻolu e mālama pono iā mākou a me ko mākou mau ʻohana. Um, a aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. A kēia manawa na Kawehi e hoʻolo, um, hoʻokele iā kākou ma ka nānā ʻana i nā mokuna 39 i ke 42 o ʻAlama. Mahalo Kawehi. Aloha kākou. Mahalo i ka hoʻomanawanui iaʻu e hoʻolele nei i ka Pōkā Mana. A ʻo kēia ka haʻawina no ka no ʻAukake, lā ʻelima a i ka lā ʻumikūmākahi. A ʻo ka puke ʻAlama, mokuna 39 i ke 42. No laila, um, ʻo ka nīnau nui e noʻonoʻo ai kākou pehea e hahai i ke ala kūpono. Pehea kākou e e ʻimi i ke ala hoʻohauʻoli. A no laila, ua koho wau i kekahi mau pōkū aʻu i manaʻo ai he kūpono no kēia haʻawina. No laila, ʻekolu mau pōkū mai ka mokuna 39 o ʻAlama. Inā hiki paha iā Kēhau ke heluhelu no kākou. ʻAe. ʻAlama 39, nā paukū 12 a i ka 14. ʻĀnō, ke ʻī mai nei ka ʻUhane o ka Haku iaʻu, e kauoha aku ʻoe i kāu mau keiki e hana pono, o alakaʻi aku lākou i nā naʻau o nā kānaka he nui i ka make loa. No laila, ke kauoha aku nei au iā ʻoe, e kaʻu keiki, i loko o kā mākou i ke Akua e haʻalele aku ʻoe i kāu mau hana hewa. I huli aʻe ʻoe i ka Haku me kou naʻau, a ikaika a mana a pau, i alakaʻi ʻole ai ʻoe i nā naʻau o nā mea ʻē aʻe e hana i ka hewa, akā, e aho e hoʻi aku iā lākou a e haʻi aku i kāu mau hana hewa, kāu mau hewa, a e hoʻomanaʻo i ka hana pono ʻole āu i hana ai. Mai ʻimi aku i ka waiwai, ʻaʻole hoʻi nā mea lapuwale o ko ke ao nei. No ka mea hoʻi, ʻaʻole i hiki iā ʻoe ke hali pū ia mau mea me ʻoe. Mahalo nui e Kehau. A no laila, ʻo ka manaʻo aʻoaʻo, ʻo he ʻano kauoha kekahi i nā i ke keiki e hana pono ʻeā, a e alakaʻi i ka poʻe me ka maikaʻi ʻeā, mai hoʻolale, mai mai paipai iā lākou i ke ala make loa hoʻi, ʻeā? A no laila, ʻo ka manaʻo nui e huli i ka Haku, ʻeā, e huli ai ʻoe i ka Haku me kou naʻau a ikaika a mana a pau. A no laila, he he manaʻo maikaʻi kēia no kākou, ʻeā, e huli i ke Akua, e ʻimi i ka ikaika mai ka Haku. A no laila, mai ʻimi aku i ka i ka waiwai o kēia ao nei, ʻeā? ʻOiai, ʻo kēlā mau mea, ʻaʻole hiki ke lawe pū me mākou. A pehea kākou ua kupu mai kekahi mau manaʻo paha iā mākou e lohe ana iā Kehau e haluhalu i kēia mau paukū? ʻAe, ʻae, he manaʻo koʻu no ka 14. Mai ʻimi i ka waiwai. No laila, ʻo ka nīnau, he aha ka mea e hoʻowaiwai ai i kou naʻau? A ʻaʻole ka nā mea lapuwale o ko ke ao nei, e like me ka mea i kākau ʻia nei, inā kūʻai aku ʻoe i, i kaʻa hou, hou, hauʻoli ʻoe i ka lā mua, e? Le ka lā pule, ʻū, maikaʻi ka mahina mua, maikaʻi, maikaʻi. A laila, auē. ʻAʻole hoʻokuʻu ʻia ke kaʻa akā inā he pilikia, he ʻano, he aha kēlā, he ʻano kahakaha paha ma ka ʻaoʻao o ke kaʻa, auē. Pehea lā, hoʻopoina ʻia ka waiwai o kēlā kaʻa ma kekahi ʻano, e? No laila, i kuʻu manaʻo, ʻaʻole hiki iaʻu, iā kākou ke hali i kēia mau mea, ʻo ke kaʻa ʻoe, ʻo ka, ʻo ka hale ʻoe, um, i ka lani, i ke aupuni o ka lani. Akā, hiki iā kākou ke lawe i nā manaʻo i a kākou i hana ai me kēlā kaʻa. Inā lawe nō hoʻi mākou i ko mākou mau hoa ʻohana i loko o kēlā kaʻa, mai ka hale paha a i ke kahuna paha, pehea lā? A pehea ka hale? Pehea i hoʻolilo ʻia ai kēlā hale i, i home, home pumehana? He mau haliʻa aloha i loko o kēlā hale. No laila, hiki iā kākou ke lawe kēlā mau manaʻo o ka ʻohana, o nā hoaaloha, a me kākou a hiki a, a hiki ko kākou hoʻi hou ʻana i ko ke Akua poli aloha. Lilo pū kēlā mau mea he mau he akua paha iā ʻoe kekahi, ʻeā. Hoʻomaka ʻoe e e noʻonoʻo wale i kou kaʻa hou, ka hale hou, ʻaʻole paha i ke akua, no laila, lilo kēlā mau mea i mau mea ʻole. Mahalo a nui no kēlā mau manaʻo. ʻEā, no laila, eia mai ka nīnau, pehea kākou e kūʻē i ka hewa a me ke ʻano kanaka no laila, ʻae, hiki pono e huli, huli i ka Haku. Akā, he aha kēlā mau hana e kōkua iā kākou? He aha paha kā ʻoukou e hana nei e kūpale iā ʻoe iho mai nā ʻino o kēia honua, kēia ao nei? Noʻu iho, pono wau e hele i ka hale pule. ʻAʻole wau hōʻea i nā manawa a pau i ka manawa kūpono, akā, noke mau wau i ka hoʻāʻo e hōʻea kino me nā keiki a pau. A i kēia, ʻaʻole i poina ʻia kahi keiki ma ka hale. Akā, um, mea nui, ka hoʻomaopopo ʻana i kaʻu mau keiki, he, he lā laʻa ka Lāpule no ka ʻohana, hele i ka hale pule. A e mea, he ʻano hale haʻuki ma kekahi ʻano, hale hoʻoikaika kino no ka poʻe. a pau, ʻeā? Kekahi kanaka ʻōlelo lākou, ʻo ka hale pule, ʻano like me kekahi haukapila. A no laila, ʻo ia ke kumu, pono kākou a pau e hele a hōʻoia i ka pono o ke kino, ka ʻuhane, nā mea a pau. A no laila, noʻu iho, ʻo ka hele ʻana i ka hale pule, heluhelu i ka puke Baibala, ka puke hemolele hoʻi, ka hele ʻana i ke kula kāpaki me ʻoukou nei, a ʻo ia kekahi o kaʻu mau hana e kūʻē a kūpale i nā ʻino. Pehea, he mau manaʻo paha e nā hoa? Kaʻu mau keiki, makemake lākou e ʻōlelo mau ma ka Pelekānia. It's the standard answers, mom. Makemake lākou e ʻōlelo mau kēlā. Nā haʻina kaulana, ʻeā, ʻo ka pule ʻoe, ʻo ka heluhelu i ka Paipala, nā, nā um, palapala hemolele, kēia ʻano. But kekahi mea kikoʻī a mākou e hana ai kēlā lā kēia lā, um, i mea e ʻano kūʻai, kū, kala mai, kūʻē ai i ka hewa a me ke ʻano kanaka maoli. Palapala mākou ma kekahi puke um, ʻekolu mea a mākou e mahalo nei i ke Akua kēlā lā. Me ka manaʻo, ma ia pōʻaiapili, aia kākou e noʻonoʻo mau ana i ke Akua, a pehea e, pehea i ʻike ʻia kona, kona lima ma ko mākou ola ma o ka holo o ka lā. Kēlā lā, kēia lā. A ʻo ia kekahi, ʻaʻole paha he kūpale, akā he hoʻomanaʻo mau, kaukaʻi nui mākou ma luna o ke Akua, a ma nā mea liʻiliʻi a ma nā mea nui kekahi, ʻike ʻia kona mana, kona aloha, kona lokomaikaʻi a ma luna o mākou kāna poʻe keiki. Um, and he Lana ka manaʻo ma ia ʻano hana nōhie loa e like me ka pule, e like me ka heluhelu i nā paipala a ka Paipala, nā palapala hemolele, ma kēia ʻano mea liʻiliʻi, inā hana ʻia kēlā lā kēia lā, um, lana ka manaʻo that hiki ke noho ma kekahi kūlana haʻahaʻa e ola mau ai, and i hiki ke ʻike koke i ka hewa kā mākou hana hemahema i hiki ke hoʻopololei ʻia. Mahalo. Mahalo no kēlā manaʻo. Like, pēlā kaʻu mau keiki ʻōpio, oh, mama, ʻae, pule, pono e hele i ka hale pule. Um, nā pane maʻamau. Akā, ke noʻonoʻo wau e like me kāu i ʻōlelo ka, ka pule, ʻōlelo mai ke, kekahi hoa oʻu, you know, ʻaʻole ʻoe ʻike i ka loli o kekahi a i ʻole kekahi ʻano hana uh, i mea e paʻa loa a hiki i ka hana ʻana kēlā mau mea liʻiliʻi kēlā me kēia lā, ʻeā? Consistency over time. Hala mai kona mahone. Pēlā e paʻa ai kekahi hana iā ʻoe A no laila, ʻo ia ke kumu, hāpai mau ʻia kēia mau mea, ka pule, ka heluhelu Paipala, ka kēlā mau mea a pau loa. A he mea e, e hana kēlā me kēia lā. A ʻaʻole hiki ke luhi i kēlā mau mea, ʻoiai ʻo ia nō nā mea e pale ai iā kākou. Um, ʻAe, mahalo. Uh, e Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai? Ke ʻī aku nei au iā ʻoe, e kaʻu keiki, he mea e pono ai ke kumu, kumumanaʻo o ka hoʻihoʻi hou ʻia ʻana me ka pololei o ke Akua, no ka mea, he mea e pono ai e hoʻihoʻi hou ʻia nā mea a pau i ko lākou ʻano ponoʻī, aia hoʻi, he mea e pono ai a ua pololei hoʻi, e like me ka mana a me ke ke ala hou ʻana o Kristo. E hoʻihoʻi, e hoʻihoʻi hou ʻia ka ʻuhane o kanaka i kona kino, a e hoʻihoʻi hou ʻia kēlā ʻāpana kēia ʻāpana o ke kino i kona wahi iho. Mahalo iā ʻoe, Lono. Um, iaʻu e heluhelu ana i kēia a e lohe pū ana i ka leo a Lono e heluhelu nei. A kekahi manawa manaʻo mākou ua lilo loa i ka hemahema. ʻAʻohe ala e hoʻi hou ai pehea lā e hoʻoponopono ai i kā mākou mau hana hemahema. Eia naʻe, ma kēia paukū nei, ʻōlelo mai ke Akua, e hoʻihoʻi ʻia ana nā mea a pau loa. Nāna nō e lapaʻau i nā mea a pau. A ke hoʻopuka nei wau i kēia manaʻo akā kohu dory wau i nā manawa a pau, poina, hele wau a ʻaloʻahia me nā mea o kēia honua nei me ka noʻonoʻo, auē nō hoʻi e ka wehi, ʻaʻole ʻoe i hana i kēlā me kēia mea, auē, pehea lā? A a ʻo ia nō ke kepalō e hoʻāʻo mau e mea hoʻokomo i kēlā ʻano manaʻo i loko o mākou e manaʻo ʻaʻohe ala e hoʻi e mea ʻaʻohe lima kōkua. Eia naʻe, na ke Akua e hoʻihoʻi a hoʻoponopono i nā mea a pau. ʻO ia kaʻu i mea ʻano. E kala mai iaʻu i ka Ia, hāpai manaʻo? E, he manaʻo kēia e hāpai aʻe ai. A ʻo kākou a pau he mau keiki na ke Akua, a kekahi o kākou he mau poʻe mākua maoli ma kēia honua nei, a i ko mākou mālama ʻana i nā, ko kākou mālama ʻana i nā keiki, ʻike nō hoʻi kākou i nā nui hemahema, pāhemahema nō hoʻi kā mākou mau keiki, a hoʻomanawanui, ahonui, ʻuʻumi ka hanu, a hoʻopololei ma kekahi ʻano, a kōkua ma kekahi ʻano, hoʻoikaika ma kekahi ʻano, a he kiʻi kēlā ka hana a ke Akua, a hiki loa i ko kākou make ʻana ma kēia honua nei. ʻAʻole ʻo ia paupauaho, a ʻaʻole ʻo ia hāʻawi pio, ʻaʻole. ʻAi nō ke Akua me kākou i nā manawa a pau, no ke awāwa, ka malu o ka make lā, a pēia pū i ka piʻi ʻana aʻe i ka, ka nuʻu, ke kuahiwi kiʻekiʻe. ʻAi nō ke Akua pū me kākou. E like me kā kākou mālama ʻana i nā keiki, ʻeā, e hoʻomanawanui, e ahonui, pēia nō ʻo ke Akua. ʻO ka mea kāna e, e hahaʻi mai ana mai iā, iā kākou, ʻo ia hoʻi, e, e ulu, e kupu aʻe i manaʻo i oʻo, i oʻo nō hoʻi kākou, no ka mea, inā he mau keiki nē mau, ʻeā, ʻaʻole kēlā he mea maikaʻi, ʻeā? ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole. He mea nui, he mea koʻikoʻi ke oʻo ʻana o ke kanaka. E like me ka ʻōlelo kaulana a ka Hawaiʻi, Molokaʻi pule oʻo. Pono kākou e, e pule oʻo kā mākou mau pule. Pono kākou e pule oʻo ko mākou manaʻoʻiʻo a haʻahaʻa, ʻeā, e, e oʻo kākou i kanaka, e hoʻokanaka kākou ma nā ʻano a pau i ko mākou hele ʻana i mākua i kūpuna paha kēlā pae, eh? Mahalo, mahalo i kēlā manaʻo. ʻAe, ʻo kanaka e oʻo i i mea e hiki ai ke uh, kākoʻo mau iā mākou. Iaʻu, ʻōlelo wau, pe, you know, manaʻo mākou, ʻo hemahema, ʻike ʻo ia i ko mākou mau hema, ʻaʻole hemahema. ʻAʻole hiki ke ālai a i ʻole hūnā i kēia mau mea. ʻAʻole ia he mea e hoʻopūʻiwa pūʻiwa iā ia. Akā, kohu mea lā, ke noʻonoʻo wau, ʻano hoʻomākeʻaka, hoʻāʻo mākou e e peʻe hūnā i nā māhele hemahema. Eia naʻe, hiki iā ia ke ʻike i nā mea a pau loa. A, a no laila, ʻaʻole ʻo ia pūʻiwa i ko mākou ʻano kanaka, ʻoiai nāna nō i uh, ʻo ke Akua ka Haku o nā mea a pau, a no laila, ʻo ka mea nui ka ʻimi ʻana i ke ala kūpono ma o ka ʻimi ʻana i ka hoʻoponopono. No laila, e holomua kākou e Kaipolani, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia. Um. Mokuna 40, a i paukū 24, he ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole e lilo kekahi lauoho o ke poʻo, akā, e hoʻihoʻi hou ʻia nā mea a pau i ko ko lākou wahi ponoʻī a maikaʻi. ʻĀnō, e kaʻu keiki, ʻo kēia nō ka hoʻihoʻi hou ʻia ʻana i i ʻōlelo ʻia ma nā waha o ka poʻe kāula. No laila, aia iā kākou nā kāula o ke, ke, ke kāula, nā kāula o ka wā kahiko a me ke kāula o kēia wā e alakaʻi iā mākou. A no laila, iā kākou, a, a no laila, ʻaʻole mau nō ke ʻano kanaka, ke ʻano hopohopo. Eia naʻe, ua, ua hāʻawi mai ʻo ke Akua i kēia mau pōmaikaʻi, kēia mau mea e kōkua iā, iā kākou. A no laila, he mea nui ka hoʻomanaʻo ʻana i ka ʻōlelo o ke kāula a me nā kāula i hala, i ʻoi aku ka ka akāka o ke ala pololei kēlā ka puana ʻana o kēlā ʻōlelo, ka hiki ke ʻike i kahi e hele ai ʻeā kākou a pau e, e hoʻi i ka malu o ke Akua. ʻEā. Mahalo. He manaʻo ko kekahi no kaʻu holomoana? He nani kēia mau ʻike, kēia mau momi a kākou e walaʻau nei. Hoʻomaopopo wau i ka hānau ʻia ʻana o ʻAkamu lāua ʻo ʻEva ma kēia honua nei nā mākua ponoʻī a kākou. A i ko lākou ʻai ʻana i ka hua, ʻauē, ua lilo nō hoʻi, ua ʻike nō hoʻi lākou, ʻike maka lākou i ko lākou mau hemahema a me ka hewa, eh, me ka wikiwiki, a ʻōlelo ʻia, ʻAuē, ua kohana au ma, ma mua pono o ke Akua. Pono hoʻi wau e, e ʻaʻahu i, i, i malo paha. E kāhiko nō hoʻi ko mākou, ko māua mau kino. No laila, ʻike kākou i nā ʻāpana. A ʻo ia, ʻo ia kekahi kumu manaʻo o ka, o ka ola ʻana, ke ola kanaka ʻana, ʻeā. ʻO kēia he ʻāpana wale nō o ko kākou ola, nā hemahema o kākou, he ʻāpana wale nō. A e like me kā kākou e ʻike nei, na ke Akua e hoʻohemolele a hoʻopo, hoʻopololei, hoʻoponopono kēia mau ʻāpana hemahema, hemahema ma kēia ola kanaka paha, a ma hope paha, pehea lā. ʻAʻole nānā ʻia ka manawa e hoʻihoʻi hou ʻia ai kēia mau mea e like me ka mea i ʻōlelo ʻia e nā poʻe kāula, akā, e hōʻano hou ʻia ana, e hoʻoikaika hou ʻia ana o kākou ma muli o ko mākou, ko kākou mau hemahema a me nā hewa. He mea pono kēia mau mea e pono ai ke kanaka e hilinaʻi mau i ke Akua, e kāhea mau i ke Akua no kona kōkua a hoʻoikaika mau ʻana mai iā mākou. Paipai mau ʻo ia iā mākou e hilinaʻi iā ia i loko o ko kākou mau ʻāpana hemahema. He, he koina kēlā o kēia ola kanaka. ʻAe. A ʻōlelo ʻo ia me ka, a, a he ʻano He, he leo aloha kēia, he, he leo e hōʻoia i, i kona lima aloha, kona mālama ʻana iā, iā kākou, ʻeā he ʻoiaʻiʻo ʻaʻole e lilo kekahi lauoha o ke poʻo. Akā e hoʻihoʻi hou ʻia nā mea a pau i ko lākou wahi ponoʻī a maikaʻi. Yeah, he pōmaikaʻi e like me kāu i ʻōlelo he, e Lono. Uh, a no laila, kēia haʻawina he, he kōkua nui iaʻu nei hoʻomanaʻo i ka pōmaikaʻi a ke Akua hāʻawi mai iā kākou. Um, e Kēhau, o oh, kala mai, pōmaikaʻi? Hiki iā ʻoe ke heluhelu mai? Ua haʻalele ʻo Pōmaikaʻi. Oh, kala mai. ʻO Kēhau paha. Hiki nō. Paukū 30. E kaʻu keiki, ke makemake nei au e hōʻole hou ʻole ʻoe i ka pololei o ke Akua ma nēia hope aku. Mai hoʻāʻo. E hoʻāpono ʻia ʻoe iho ma kēia mea no kou mau hewa, ma ka hōʻole ʻana i ka pololei o ke Akua, akā, e ʻae aku ʻoe i ka pololei o ke Akua, a me kona aloha, a me kona hoʻomanawanui, e noho lanakila i loko o kou naʻau, akā, e ʻae aku ʻoe ia mea e hoʻoiho mai iā ʻoe i lalo i ka lepo o ka haʻahaʻa. Mahalo e Kēhau. A inā lohe ʻoe, nui ka hoʻopuka ʻana, e kaʻu keiki, e kaʻu keiki. Nui ka ʻiʻini o ke Akua iā, iā mākou e puka a lanakila, no laila mau nō kona leo aʻoaʻo. Um, makemake nei au e hōʻole hou ʻole ʻoe i ka pololei o ke Akua ma nēia hope aku. A, a laila, kēlā mahele, akā, e ʻae aku ʻoe i ka pololei o ke Akua, a me kona aloha, a me kona hoʻomanawanui, e noho lanakila i loko o kou naʻau. E hoʻāʻo ana wau e mālama i kēia mau ʻōlelo. E mālama i ke aloha o ke Akua a e hoʻomanaʻo i kona hoʻomanawanui. A pono wau e noʻonoʻo pe e hoʻomanawanui me kaʻu mau poʻe keiki. Ua noho hāpai ʻo Lono i, i ka manaʻo um, iā mākou e mea hoʻāʻo nei e mālama i nā keiki ma kēia wā me nā ʻano ʻino like ʻole, paʻakikī, paʻakikī loa ka hana. Akā ua hāʻawi ʻia mai nā kākoʻo, nā kumu waiwai, nā ʻānela, nā lima like ʻole, nā lima kōkua, a no laila pono e hoʻomanaʻo, a pēlā kākou e mea puka a lanakila ma nā hihia a e hoʻoponopono i ko mākou mau hemahema me ko kākou ʻano kanaka. A, a nui koʻu hauʻoli a ka hoʻomaopopo ʻana i kēia mau ʻoiaʻiʻo. He mau manaʻo paha ko kekahi ma mua o ka pani ʻana o kēia haʻawina. Ma ke ʻano he makua, ke hōʻike nei kēia makua i kāna keiki i kona hoka. Yeah? No laila, i mākua e, e hōʻike kākou i ka hoka o kā lākou mau hana me ka ʻōlelo mai hōʻole i ka pololei a ke Akua. Yeah? E hoʻāpono iā ʻoe iho ma ka hana pololei, ʻaʻole ma ka hana hewa. No laila, he mea maikaʻi ka hoka, ka hoka o nā mākua. No ka mea, ʻo nā keiki i aloha i ka ko lākou mau mākua, mālama nō hoʻi kā lākou mau ʻōlelo nā kānāwai. He kānāwai nui la, he kānāwai nui kēlā i loko o ka ʻohana Hawaiʻi. E mālama i ka ʻōlelo o nā mākua. He mea nui kēlā. He kānāwai a pōmaikaʻi ia inā hahai a hoʻolohe i ia kānāwai. Mahalo. Kākoʻo a kala mai e Kawehi. No, hoʻomau. Hāpai mai. I, I loko o ka hoka, ʻeā, e like me kā Lono i ʻōlelo ai, hōʻike ʻia ke aloha o ka makua i ke keiki. A hoʻomanaʻo kākou i ka moʻolelo e pili ana i ka ʻAnatikristo, ʻeā, ʻo Korihora. I ka wā i um, lilo i ʻaʻā, ua kohu mea lā, ʻeā, ua ʻaʻole kohu mea lā, ua haʻalele ke diabolō iā ia, ʻaʻole ʻo ia kōkua iā Korihora. Ua makemake wale ia e hoʻokō i ka um, ka ʻiʻini a ke diabolō e hahai, e hahai iā Korihora, ʻaʻole hahai i ke Akua. No laila, ʻo ia ka hopena, ʻeā, haʻalele wale ke diabolō. Akā, ʻo ke Akua, he makua aloha, kōkua, hoʻoponopono, a he pono ʻo ia. No laila, makemake e noho mau ma kēlā ʻaoʻao. ʻEā, ʻo ka ʻaoʻao o ke Akua. Nani nō ma laila. Nani nō. Mahalo, he maikaʻi wale kou manaʻo āu i hāpai mai nei a he pili loa i ka haʻawina nui o kēia. ʻO kekahi mea, inā loaʻa kekahi ʻano hemahema i loko o kou ola, mai mai mili aku a e hoʻoponopono. ʻImi i ke Akua, e ʻimi i ke ala e mihi, e hoʻohana i ke kalahala, ʻoiai aia kēlā i laila no kākou, ʻeā, ka mōhai aloha o ke Akua nāna nō i, ʻo Iesū hoʻi ka mea i makana aku iā kākou me kona ola hoʻi i hiki iā mākou ke ola mau. No laila, mahalo e nā hoa i kā ʻoukou mau manaʻo. Mahalo no ka ʻae mai ʻana mai iaʻu e kaʻana i kēia haʻawina. He pōmaikaʻi ka hiki ke hoʻonui ʻike, hoʻomana, hoʻoikaika, a hoʻopiha i koʻu ʻumeke i hiki ke mea kūpale mai nā ʻino. A no laila, mahalo iā kākou, mahalo iā ke Akua, ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe Kawehi i ka hoʻomākaukau ʻana a ka hoʻokele ʻana i kēia wā a, a kākou i kamaʻilio ai no nā mea waiwai i hāpai ʻia. Um, no ka hoʻomaopopo ʻana mai i ke aloha nui, ka lokomaikaʻi, ka hoʻomanawanui o ke Akua ma luna o kākou, kāna poʻe keiki, no ka mea, kekahi manawa ʻo kākou nā mākua e e aʻoaʻo ana i nā keiki kolohe, a ʻo kekahi manawa ʻo kākou nā keiki kolohe pono e hoʻoponopono ʻia e uh, ka Makualani kekahi. Uh, mahalo ka hoʻomaopopo pū ʻana mai iā uh, Mose ma ka mokuna ʻekahi paukū 39, ʻo kēia ka ʻōlelo a ke Akua, aia hoʻi ʻo kēia kaʻu hana a me koʻu nani, e lawe mai i ka palahō ʻole ʻana a me ke ola mau loa o ke kanaka. No laila, e like me kā Kehau i hāpai ai, ʻaʻohe wā e nele ai ko ke Akua kākoʻo a me ke aloha ʻana mai iā kākou. Uh, and ʻo, kā, ʻo ko ke Akua nani wale nō, ʻo ia hoʻi ke aloha iā kākou. No laila, mahalo ka hoʻomaopopo ʻana mai iā kākou ia waiwai and ia ʻoiaʻiʻo. E, um, e lewe ai ia mau mea me kākou ma ke au o kēia pule a hui hou kākou. Um, mahalo iā ʻoukou nā kānaka e, e i hui pū me kākou ma ka ʻenehana, and ʻaʻole wau ʻike inā hiki akā e palapala mai ʻoukou i ko ʻoukou mau manaʻo ma kēia ʻenehana, hōʻike mai ana i ko ʻoukou manaʻo he waiwai no kākou a pau. Um, Uh, me ia manaʻo e pani kākou i kēia uh, pukana a na Kehau ka pule ke ʻoluʻolu. Mahalo. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke aloha lani. Mahalo iā ʻoe ka noho pū ʻana mai me mākou. Ua hoʻopā ʻia kou aloha ma luna o kēia hālāwai nei. Mahalo e nā hoa i nā hoa i hiki mai ai i uh, hōʻike manaʻo, hōʻike i ka ʻōlelo uh, aloha o ko mākou Akua, ʻo ʻoe nō ia, ke Akua nani nō. Mahalo iā Kawehi ka hōʻike i kekahi o kāu mau haʻawina aloha ma kēia hālāwai nei. E ʻoluʻolu, e kōkua mai ma ka hoʻomaopopo ʻana, kou aloha nui, a, a e hana maikaʻi ma nā mea i hiki i kēia pule a hiki ka wā e hoʻi hou ana. A mahalo i ka ʻenehana i hiki ke kipa mau i nā pukana a e nānā mau i kou aloha ma o nā haʻawina e kaʻana mai nei. A ʻo kēia ko mākou pule a me ke aloha nui iā ʻoe ke Akua e waiho ana ma ka inoa o kāu kika, kāu keiki hiwahiwa. ʻO ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. Aloha. Malama. Aloha.